cek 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 cek. Shalom, horas madihita salhutna, hamisian
Parhalado HKBP Sentosa Samarinda Pasahaton. Selamat datang, dohok selamat beribadah. Kusude ruas nihuria naro madohoti parminggota sadarion. Terlobi ruas nihuria naodo pe parjolo sahali madohoti parmingguon di gerejaon. Rap mahita majagahon hatomanan ni parminggota. Tabongoti ma parsaurata dohok Tuhan di bata, di bagasa dame dohok las di roha, mari di mahita. Hite-hite, goarni debata ama, dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi purbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Songonodo nina Tuhan Jahuba, hehe maho, marsinodang maho, ay na Roma na makakolongi ho, jala hamuliaw di Jahuba, bicar di atasmu. Haleluya. Yang mahita. Ali Tuhan di bata ama namarasi roha. Udok hami moleati tuho sian nasa rohanami. Ala di jauho hami sian hahulumon Tuhan tiurun. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya diraja itu dima nabadiai mahami asalam gada haporsiaun nami. Jala asalam badia parangenami. Unang marlidang binahin nipat portibion, asa sahat hami rap dohot akan naporsea di guarmu, Tuhan uluan na sora suda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Mari dihita. Katangihon ma pati ni debata imasian 2 Korintus pidu 10 tolu ayat 10 sada. Ope ali akadongan say lasma rohamuna say ulo mahamu patuguon jala apoan sadama pikiram muna. Rado ti hamu madamei asa didongani debata parholong roha jala pardamei hamu ido sahatna. Atong rak mangidogugo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami mangulaw na hobar tupatikmi. Amen. Maridima, Kurama. Mari dihita. Tato poti madosata martangi yang mahita.
Ale amanami jala debatanami na di Banua Gijang, pargogo na suhatu dosan, pardingkan basa doho jala rodi saliling-liling na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang be ingot akka dosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa marado poko, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asini roham, say urupi mahami, o ale Tuhan di bata hatuaw nami, palua hami jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni di bata taringot Tuhan sisan di dosa. Songo sitong na manguluaw, nin na Tuhan Jehovah, tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat, na lomodo rohaku mida hamumula ni parjahati, tumadikod dalan na, asa mangulu ibana. Hasangapom ma di debata na di Gijang. Amin. Sabi gima, kursian ina Kamis. Mari dihita. Tatangihon ma hatani di bata turpuk epistel di minggu perjulu dung epipaniason tarsurat di pesalmen bidu 40 mamuka sian ayat sada sahatu ayat onom ede sian si David saitongdo huhapo si Jehovah jadi dipaeleng ibana dirina tuau jala ditangihon alu-aluku. Dungi di lehom muse edde nai baru tu bagasan pamangaku puji-pujian tu de batata lado na mardidasa gabe mabiar nasida jala marhaposat tu Jehovah. Torop do aka halongangan dohot sakap-sakap di bahen ho humokop hami ali Jehovah de bataku dang tarpajojor tuho nang pe naing barita honokku jala pau bauku dang tarpajojor tahe di bagasan toropna.
Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mari dihita. Tidakku maha porsiau tai, songon nahi na tidakku ni dongata saha porsiau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugu na sohatu dosan, na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di perbadia, adorang sohaubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua nuatoru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di perbadia, jala adong sada huria na badia. Huria atau pani halak Kristen akan na badia, dohot dihasain dosa, dohot dihatai na mandop, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tapi gima titing namasa dohot nalau pamasaun ni huriata. Shalom. Selamat hari Minggu madihita. Tabigi maju titing namasa dohot nanang pamasaun ni huriata. Titing huriah kay Sentosa Resort Sentosa Samarinda Minggu Parjolo Dung Epipanias dengan topik disuruh maka tidakon hatani debata Minggu 12 Januari 2025. Na Parjolo khobar tu data na masuk tu huriata torop ni ruas na marulang tahun di bagasa mingguon godang na 40 halak. Hatani debata ima na tersurat di Poda Saplonom ayat 20. Manang ise namarateatehon hatani debata jupangan na nadenggan jala halak na marhaposat tu Jahoba maruli tua. Tusude ruas ni huria na marulang tahun upas hatami selamat ulang tahun panjang umur debatama na madongani huhut nama masu-masu. Nomor 2 persembahan amplop dana pendukung program huria. Hari ini Minggu tanggal 12 Januari 2025 di ibadah pagi, siang, sore akan diadakan persembahan amplop dana pendukung huria. Dimohon partisipasi dari semua jemaat. Nomor 3 ibadah sekolah minggu. Hari ini Minggu tanggal 12 Januari 2025 ibadah sekolah minggu aktif seperti biasa. Ibadah sekolah minggu pagi masuk pukul 7.00 WITA. Nomor 4 pabor hator dohot pangojak konon
Pareses 27 Borneo. Hari Minggu 12 Januari 2025 dipatupado paborhaton doho pangojak konon Pareses HKBP Distrik 27 Borneo, Ima Sian Padita MT Padiangan STH MM, tu Pareses Naib Baru, Ima Padita Samuel Ambarita, Sian HKBP Resort Serpong. Obartusi Borhat do Sian Huriata HKBP Resort Sentosa Samarinda Madohoti Ulauni, Ima Padita Joshua Sinaga STH Dohot Walu Halak Parhaladoni Huriata. Nomor 5, Paborhato doh pangojak konon Padeta Resort HKBP Sentosa. Hobartu surat puncuk pimpinan HKBP di hari Sabtu tanggal 20 di hari Sabtu 2025 di Patupa di hari Sabtu tanggal 1 Februari 2025 di Patupa do serah terima jabatan doho di hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 di ibadah Minggu siang pukul 10.00 WITA di Patupa do Paborhato do pangojak konon Padita Resort HKBP Sentosa sesuai SK nomor 021 garing pendeta garing SK garing 12 garing 2024. Pendeta Marganda Lubis STH MIKOM Nagabe Pareses HKBP Distrik 10 Sada Toba Hasudutan Jala Namanggatihon Ima Pendeta Gading Simamora MTH Sian HKBP Distrik Tanah Jawa. Nomor 6 Natal 2024 dan Tahun Baru 2025 umat Kristen dan Katolik bersama Pemkot Samarinda. Di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2025 pada pukul 18.00 WITA di Patupado perayaan Natal dohot syukuran Tahun Baru 2025 umat Kristen dan Katolik bersama pemerintah Kota Samarinda di Patupa di Plenary Hall Gor Sempaja Samarinda. Songon utusan Sian Huriata HKBP Sentosa Ima Seksi Parupuan Manang Ina Kamis dohot Ina Esther. Nomor 7 Panitia Natal Amaina. Di hari Senin tanggal 10 Januari 2025 pukul 10.00 WITA di Patupado pembubaran Panitia Natal Amaina HKBP Sentosa. Maringanan di Konsistori di Pangido tusude Panitia Natal Amaina dohot Panitia Natal Umum HKBP Sentosa Manang Ketua Sekretaris dohot Bendahara Lao Madohoti Acarai. Nomor 8 pemakaian gereja. Di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2025 gereja pukul 15 sampai 22.00 WITA HKBP Sentosa dipakai SMA 10 Samarinda Patupa acara Natal bersama. Laporan keuangan Minggu 10 Januari 2025. Penerimaan Huria 45% plus non sentralisasi 12.512.925 rupiah. Pusat 55% 16.324.000 rupiah. Pembangunan 7.643.075 rupiah. Kategorial kosong. Pengeluaran Huria 7.757.000, Pusat 16.324.000, Pembangunan 2 juta, kategorial kosong. Saldo kas Huria per 8 Januari 2025 257.050.155 rupiah. Saldo kas pusat per 8 Januari kosong. Saldo kas pembangunan per 8 Januari 105.562.622 rupiah. Saldo kas kategorial per 8 Januari 2025 2.450.000 rupiah. 2.450.000 rupiah. Saldo kas keseluruhan 410.700.000
Rupiah. Nomor 10 pilihan Natal keluarga, pilihan tahun baru dohot titing perhebengon boima taida di lembara titing naung di ser di sektor ta ganup di pasu-pasu tuhat tama huriana ima titing dihita oleh ate. Tapasahat mapiliata, sada A dohot sada B, uhut mahita marede. Dameni debata na sumuru sian saluhut na roha.
Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Amanami inanami ala ordo pehami barjolo makobesi di huriatna di tahun 2025 on udok mamusetu hita selamat tahun baru madi hita. Jadi hatani debata tu hita di minggu sadarion imana tersurat di buku Ulaun ni Apostel bidualu mamuka sian ayat 10 opat sahat rodi ayat 25. Ulaun ni Apostel bidualu mamuka mesian ayat 10 opat sahat rodi ayat 25. Hujaha matu hita songonon ma didok disi. Alai dung dibegi aka apostel na di Jerusalem, naung dijalo halak Samariai hatani debata. Disuruh nasida masih Petrus doho si Johannes manopot nasida. Tuat manasida, ditangyakon ma aka dongani asa dijalo todi parbadia. Aidang dope songgop todi manang tu ise nasida. Asal terdidi do nasida tu bagasan goarni Tuhan Yesus. Jadi mangapehon tangan ma aposteli tu nasida. Gabe di jalo ma todi parbadia. Alai dung di ida si Simon aka aposteli. Mangalehon todi parbadia marhite sian na mangapehon tangan. Roma ibana mabuan hepeng tunasida. Tidok ma. Lehon hamu mahuaso si songoni nang tuau. Asamat jalo todi parbadia halak. Iyahu apehon tangakku tu ibana. Alai didok si Petrus mamadok ibana. Mago mahorap dohot perakmi. Ai diripuho tartuhor si lehon-lehon ni debata. Marhite-hite hepeng. Dang parjabar manang partohap ho di hataon. Aidang na bonar roham maradopod debata. Ipe pauba maroham sian hajahaton mi. Dungi pangido matutuhani anggiat tarsesa tahi-tahi ni roham. Ai huida do roham di bagasan pogu na paet. Ni ihotan ni hageduhon. Alai nin nasi simonima mangalusi. Tanya ko kamu maahu tutuhani. Asa unang songgop tu au nanidok munai. Asa dung di hati dakon. Jala di hatahon hatani tuhani. Mulak maanggo nasida tu Jerusalem. Laos di baritahon dope barita naulii. Ditorop huta na diluat Samaria. Ido sahatna. Amanami inanami dongan sa porsyon di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Pakobasyon ni Petrus dohot si Johannes ima tuhalak Samaria. Dung dijakon halak Samaria. Barita nauli marhite-hite si Filipus. Jadi adong do parasingan ni bangso Samaria dohot bangso Israel. Molo bangso Israel merasa do tumibo nasida sian halak Samaria. Alani sejok-jok do didokon nasida setabi dipatudos do halak Samariai songon panangga. Ala hina pakilalaan nasida laho marsaur dohot Samaria. Allah halak Samarion ima halak Israel na mengalami percampuran dohot bangso na asing. Bangso na mengalami perkawinan campuran nima na digoari bangso Samaria. Jadi dang murni be mudar Israel dinasida. Alani i merasa do halak Israel na tumibo na ubadia nasida martibakon halak Samaria. Molo adong pehutan yang dibolus nasida
molo ikon lewat do nasida tuhu sian luat ni Samariai tumagon mamar putar nasida. Asa unang melalui kota Samaria nasida lahobongot tuhutai. Amanami inanami sahat do berita nauli tu halak Samaria. Berita nauli i dijangkau secara universal, secara menyeluruh, dang mamereng suku, dang mamereng latar belakang, dang mamereng songo dia do hajol monna, alai tu sude jol mana olo manjakon berita nauli i, ikon sahat do berita nauli i. Halak Samaria nasalelengon ditidos bangsa Israel, nasalelengon dipatudos songon panangga, alai rodo berita nauli tu tonga-tonga nasida. Rodo haluau nitong tu tonga-tonga nasida. Tanpa hambatan, tanpa halangan. Firman Tuhan sampai menjamah semua orang. Ima musena dipatuduhon si Petrus doho si Johannes. Merhite pamaritaun ni si Filipus, dijakon halak Samaria maberita nauli i. Gabe dipatu panasida mamuse parpunguan, betama tapa borhat mamuse parberita nauli tusi. Laho manogar-nogari nasida, laho pahitcaton haporsionna. Ala dang tardidi do penasida tu bagasan goar ni tod di parbadia. Holan tu bagasan goar ni Yesus Kristus do penasida tardidi. Jadi ta suruma parhobas tusi asa didi tong nasida tu bagasan goar ni todi parbadia. Jadi disuruh ma si Petrus doh si Johannes laho patupahon pakkobasyoni. Jala marjamita manasida dibaritahon mamuse barita nauli disi jala dipadi di mamuse akajol manang porsea di Samaria tu bagasan goar ni todi parbadia. Amanami inanami dongan sa porsiyon di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Ditiki di patupa ulon parbarita naulionon. Adong do jolma nalas rohana manjakon. Adong do tong jolma na magkasogohon. Adong do jolma tong na marulup-ulup. Mabigay barita nauli. Alay adong do tong jolma na marsakap. Naeng mangalili akka parbarita nauli. Jadi ragam do amanginang padjaloon ni jolma tu barita nauli na ditangihon ibana. Ima molo na dibahen Yesus sada upama taringot tu sada namanabur ima boni ragam do nagabi hadabuan ni boni i. Adong may ditano na marbatu-batu, adong may di dalan, adong may ditano na subur. Jala songon ni matong karakteristik ni jolma na manjakon barita nauli. Adong do na manjakon ni alay holang satokin doi di bagasan rohana. Dungi dibuat may siyan ibana. Adong doi tong marulup-ulup doi ibana manjakon hatani debata. Ale Roma hasusaan, Roma parukilon di tonga-tonga ni parnguluan na. Hera so ditangihot debata tangiang na. Gabi dibolok kon ibana mamuse haporsyaw nai. Dungi adong do muse na marlas ni roha. Manjakon hatani debata. Roma hamoraon tu ibana. Gabi ditadikon mahatani debata. Alani hamoraon na adong di ibana naking. Alay adong do tong jolma na manangihon hatani debata. Marulup-ulup ala hatani debata. Dungi dipahusor-husor di bagasan rohana. Di parhanguluhon ni tonga-tonga ni parnguluan na. Amanami inanami ragam karakter jolma laho majalo barita nauli. Jadi ditiki marbarita nauli pe si Petrus do si Johannes adong dotong na magkasugohon. Adong dotong na somakalomohon. Alay tumoro paddo na makalomohon barita nauli na pinasahat ni nasida. Alania manginang molo marbarita nauli hita unang berfokus tu na somakalomohok kita berfokus ma tu na
maka lomohok kita. Unang berfokus tuna soolo manangihon hatani debata, berfokus ma tuna olo manangihon hatani debata. Alep asahat masude, tuna maka lomohon dohot tuna so, maka lomohon anggiat di pauba debata, roha dohot pamikirion nasida. Jadi tabereng naking adong sada namargowar si Simon, didokon doon parsibalik mata. Mula didokon dalam bahasa Indonesia seorang penyihir. Jadi ibana mengaliluhon halak Samaria. Dipalilu do halak Samariai marhite huasona nagabe parsibalik mata. Boi menghipnotis. Boi ibana mabahen ramalan-ramalan. Jala godang halak nama kaporsiai ibana. Godak kalak nama kaposi ibana, gabe menganggap ibana songon Tuhan. HP penyihir do ibana. Dungi di BG ibana mataringo tuharoro ni si Petrus do si Yohanes. Sogo marohana. Molo gabe hatani halakon do anon di ihuton, molo dang laku be anon. Molo awan non dang elu be anon na mangido ramalan tuau. Dang adong beanon na mangido akka kesaktian tuau. Gabe otik nama na gabe pengikut tu. Imana di bagasan rohana. Gabe sogodo rohana di haroro ni si Petrus dohot si Yohanes. Dungi di bereng ibana ma di patupa si Petrus doh si Yohanes padidion. Tutonga-tonga ni halak Samaria na porsiai marhite na mga peho tangan na. Dungi digohitod di perbedia ma. Na diapehon si Petrus do si Yohanes tangan na tunasida. Dung dibereng si Simon ni longang rohana. Longang pakilalaan na. Ay naing do autong buy niyan songoni. Naing manian autong buy mangusehon tod di perbedia di tiki hujama jolma. Alay salah carana. Didapoton ni bana ma si Petrus do si Yohanes di dokma lehon mahuasoi tuau asa bui to ngau mangusehon tod di parbadia tu jolma na hujama. Sedia pe argana buido hukarar nyon ma hepengna. Jadi nang dituhor ibana huaso ni debata. Nang dituhor ibana si lehon-lehon ni debata marhite hepengna marhite artana. Alani didokon si Petrus matu ibana, mago mahorap dohot hepengmi. Mago mahorap dohot artami. Aidang tartuhorho si lehon-lehon ni debata. Amang inang, songo dia pegodang ni artata, songo dia pegodang ni hamorota, unang taripu, nabui marhite siani, itatuhor si lehon-lehon ni debata. Unang marhite siani, taripu nabui tatuhor akka halongangan na siya debata. Aidang tartuhor jolma si lehon-lehon ni debata. Aidang tartuhor jolma pasu-pasu ni debata. Jadi molo ikon dituhor do pasu-pasu ni Tuhan ya manginang dangadong manang sada pe jolma nabui manuhori. Holan udara segar na tatiup nuaing pe nata hirup nuaing mulu di rumah sakit mulu pertabung nai ngesediai. HP hita gratis tiap hari. Laho menikmati udara oksigen nasiat debata. Jadi mulu naing di paretong eto kodo pasu-pasu ni debatai. Dan adong manang sada pe jolma na di portibion boy manuhori. Jadi ido ubahen nakoras hatani si Petrus mandok tu si Simon mago mahodo hot artami. Ay diripu hodo, boy dituhorho, si lehon-lehon ni debata. Amanami inanami dongan sa porsyon di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus, alay tong do masuk berita nauli tu si Simon. Dang nagabe di padaw si Petrus ibana. Dang gabe di pasobu si Petrus ibana. Alay dipodai, dituturi dotong ibana, didokdo. Pauba maroham. Ang giat tarsesa ni debata dope dosa dohot hasalaanmu. On mahata nalabok
nakaluar sianaka parberita nauli. Tidak menghakimi, tidak menyalahkan seseorang akan dosa-dosa masa lalunya, akan masa-masa kelam yang dia alami dalam hidupnya, tetapi memberikan pembaharuan, memberikan jalan supaya orang tersebut mampu mengubah hidupnya menjadi lebih baik lagi. Edang na manguhumi jabbar tamanginang. Mungkin si Simon memang berdosa, mungkin si Simon memang melawan perintah daripada Tuhan, tetapi orang yang paling berdosa sekalipun memiliki kesempatan untuk berubah. Jadi di patudu si Petrus do halobohon ni rohana, di paingot do si Simon, pauba maroham, pangido mahasesaan ni dosa siya debata, ang giat tarsesa debata yang go dosa dohot hasalaan mi. Jala di jalo si Simon ni di bagasan las ni roha. Di jalo si Simon ni di bagasan olop-olop. Gabe di doko ni bana mamuse tunasida tangi ako kamu maau. Asa di sesa debata dosa dohot hasala aku. Asa unang songgop tuau nanidok munanaking. Jadi ada dialog yang sangat luar biasa, dialog keimanan di sini, di mana Simon yang pada awalnya datang dan mengira boleh membeli berkat Tuhan, kemudian Petrus mengajari dengan hikmatnya agar Simon mampu untuk merubah dirinya sehingga dia terampuni segala dosa dan pelanggarannya. Dan Simon menerima ajaran dan didikan tersebut dan mengalami perubahan yang sangat luar biasa di tengah-tengah kehidupannya. Amanami inanami dongan sa porsion di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Taringo tu si lehon-lehon ni debata ima tod di parbadia. Jaladang boy gadiso ni. Tod di parbadia si lehon-lehon ni debata doi nasoboy di gadis, nasoboy di tuhor. Alay naro tu bagasan roha doho pamikirion ya kahalak na porsea na mangulu di bagasan dirita na manogu-nogu na mangajari hita laho mangulahon na hinalomohon ni roha ni debata. Jadi dang boy tatuhori hata ni debata dohot haluaun dang boy tartuhor jolma. Alanima Martin Luther mandokon sada konsep sola gracia. Holan ala asini roha, holan ala ni basa-basa, dang ala ni haburjuon, dang ala ni pabahenan, alay haluaun na pinatupan ni debata tu tonga-tonga ni hajol maun, holan basa-basa dui. Jadi marasing duhita amang inang, sian konsep ugamo na asing. Kita tidak mengumpulkan pahala, tetapi kita sudah diberikan kelepasan oleh Tuhan. Buah daripada kelepasan itulah kita berbuat kebaikan. Jadi molo taulahun panadenggan, molo taulahun pehaburjuon, dang alana neng masuk tu surga behita. Alay ala nunga di pasahat do itu hita perbuai naima hita mangulahun nadenggan. Tetapi itu juga bisa lepas daripada kita. Molo dang mangulu hita di bagasan hatani debata. Idona didokon konsep sola gracia. Jadi unang hagijak kon silehon lehot tai, unang hagijak kon haburjot tai, ay dangi na mambahik kita dapotan haluaun. Holan basa-basa dohot asini rohani debatado na mangalehon haluaun tuhita. Idona didokon Martin Luther dalam konsep sola gracia. Hanya karena kasih anugerah, hanya karena berkat semata manusia boleh merasakan kelepasan daripada dosa dan pelanggarannya. Idona ditentang Yesus. Dang alani patik hamu dapotan haluaun. Ay molo alani patik do amang inang boy malua jolmai. Dang adong manang sada pehita na boy malua. Ay sudedo hita nunga mangalopatik. Ay sudedo hita nunga mangulahod dosa. Jadi molo patikido nagabedalan asa boy jolma malua. Dang adong jolma na boy dapotan haluaun. Alay di situasi nagok dosa ima, Roma debata, dilehon mabasa-basa na tuhita, asa bui tarsesa hita, siya nakadosata, nang pe mardosa hita, nang pe
tapatu papangalosion maradop po debata, alay ditiki adong roha na marhamubaon di bagasan dirita, di simahita dapotan, haluaon na siya debata. Jadi dangboy dituhor yang go pakkubasyoni. Dangboy dituhor yang go akka pasu-pasu dohot basa-basa ni debata. Jadi songo dia pe amanginang met-met ni pakkubasyot tadi tonga-tonga ni huriai, ingot ma dangboy dituhor jol ma pakkubasyot tay. Dangboy tartuhor pakkubasyot tay. Debatado na patahuk kita lahu mangulahon ulahon pakkubasyoni. Jadi songo dia pe met-met na songo dia pe geleng ni ulon pakkubasyot tay alay na tu debatado tapasahat saluhut nai. Dungi amanginang tarjodoh hita marbarita nauli. Tarjoh hita marbarita nauli dang lahu manggulut hautungon. Hunang gabe ipolan di Perak. Terpanggil bukan untuk menjual-jual ayat-ayat firman Tuhan, tetapi untuk melakukan kebenaran firman Tuhan. Jadi dang namang gadis hatani debata hita. Dang menggadis ayat-ayat firman Tuhan, tetapi tarjohu lahu mangulahun hatana marhiti akka pakkubasyotay. Jadi dang na hepeng manang power na record di debata alay hasatiyaun tu debatado. Jadi dang na hepek tay manang artat tay manang sinamot tay na record tu debata manang power na adong dihita na record tu debata alay hasatiyaunido na record tu debata. Hasatiyaun lahu mangulahun lomo ni rohana. Ido narikot diadupan ni debata. Alanima di debata mengidado parrohota. Jala parrohota mana gabe dasar pakkubasyutta. Tuhan melihat hati bukan melihat rupa. Mulutaida muse pemilihan ni si David. Akahahana dona parjolo di bereng si Samuel. Lewat ma onom halak hahana, begek-begek, gateng-gateng do kahahanaon. Cocok gabe raja di bagasan rohani si Samuel. Ale di dokot debata, dangi. Adong do na hupilit. Roma na parpudi si David, kurus do, poso do pedaging na. Molo si Samuel di bagasan rohana, dang mungkinon. Na gabe raja. Poso hiat do pe, marara do pe pardopahan na. Jaladang suman songon sahalak pemimpin. Ale Roma debata madok tu ibana on mana hupilit. Ay mulo jolma mangida rupa do. Ala yang go debata roha parbagasa do nani idana. Jadi bukan apa yang bisa dilihat manusia yang dilihat oleh Allah. Tetapi Allah melihat apa yang di dalam hati manusia. Alani ita jaga ma akka parrohotai. Amanami inanami dongan sa porsyon di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus dungi marhite si Simon naking di pabotohon matuhita saya dilehot debatado tuhita kesempatan bertobat. Tidak ada kata terlambat untuk bertobat. Tuhan pasti memberikan waktu kepada kita untuk bertobat. Ay debatana para si roha do ibana na olo manjakon mulak akka pardosa. Naong mangokuhon hasalaan na jalana olo musay mulak tu adupan na. Alania manginang jangan menunda pertobatan. Aidang taboto sa di hari partikyata. Adong dona madokon apo sodo pe diulahon majo akka hagio ni dagingon bica poso anondung matua bertobat. Kita tidak tahu sampai batas mana umur yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. Alani molo adong dope akka hasalaan akka dosa, jangan menunda untuk melakukan pertobatan tersebut. Iktor okuhon ma tuadupan ni debata. Jala torus ma marbarita nauli, fokus ma tupajowon ni debata natuhita. Unang marsidalian laho mangulahon pajowon ni debata. Taingot mahatani si Jesaya naking, mulu si Jesaya tiki di jauh, di sondo au Tuhan, suruh maau, ninna si Jesaya do.
Dang pola ibana godang manukun. Ahaman non nahuhulahun. Songo dia manon tarbahik kau makobasi. Alai porsia ibana tu debata. Molununga di jo debata do nama bohali na patahun laho marberita nauli. Ay dang na tau hita manginang na dipatau do. Dang na margogo hita na dipargogoi do. Dang na tolap hita na dipatolap do hita. Molo sian hadiriot ta di bagasan hajolmot ta manang sada pejolma. Dang adong nabui marberita nauli. Ay na dilehot debata do pasu-pasu na. Ubahen na tau hita lahu maberitahun hatana. Jadi tidak ada alasan tidak bisa. Edang disukun debata, bui do manang daung, tolap do manang daung. Alena disukun debata, radido manang daung. Jadi bukan perkara sanggup atau tidak sanggup, bukan perkara mampu atau tidak mampu memberitakan firman Tuhan, tapi ini adalah perkara mau atau tidak mau. Ai mulut adokon olo, dang na dipasobu debata holan sahalak tamardalan. Didongani do hita laho, mangulahun ulaun persuruan nai. Jala ima amanginang nagabe topik di parminggota sadarion disuruh maka tidakon hatani Tuhani. Jadi narodo persuruan itu hita. Narodo pajon itu hita. Jala di bagasan pajon nasahat tu hita disuruh debata hita maka tidakon hatana. Disuruh hita babuahun hatanion tuaka jolma na somar dia. Tuak kajolma na di bagasan parukilon. Tuak kajolma na di bagasan habok ni roha. Asa bui muse timbul semangat di tonga-tonga ni parnguluan na. Ido amanginang na diulahon sinomensen. Hati haro ibana tu tano batak. Dibereng ibana do bangso bataki. Bui do sahat berita nauli tu tonga-tonga na sida. Di parsiajari ibana do. Aka na jot di ulahon bang sobatak. Jala di boto ibana do bang sobatakon hobi las rohana mabege musik. Jadi sian musik ma ibana masuk tu pelayanan tu tano batak. Dungi di bereng ibana ma mulo bang sobatakon marsahid dangulo marubat ay di dokon do na di karejoi jolma mulo marsahid. Gabi godang mata na terlambat pengobatan di pajongjong ma rumah sakit. Dungi di tiki malean na si dadang dijamitai. Adang adong laban, adang adong lapatan na marjamita tujol mana male. Dang adong gunana hita madok tujol mana male. Pos maroham bosur doho binahen ni Tuhani. Ape say male ba naman ang inangihok kita. Ay dia do amang padi taon. Ay busur ni nabi na Tuhani. Ape ay sa sonari male do pe pakilalaan. Ninna duy. Alay, iko perjolo do dilehon mangan na sida, dung dilehon mangan, baru didok ibana ma mauliate. Mauliate mama ngabusur behami. Unang madok mauliate tu bau, alay dok ma mauliate, tu debata ay perhitian na doau, pasahat ton si panganoni Tuhamu. Ido, dalan na marberita nauli. Dang adong guna na marberita nauli, mulo dang busur perjolo si ubeon. Dang adong guna na marberita nauli, molo urang pistar dope hajol monna. Makana di pajongjong ma pusat-pusat pendidikan. Tiki dung malo, dung tabo parnguluan na, dung bosur baru masahat berita nauli. Tunasida. Sude na diadopi hamu, sude nang jijalo hamu, siad debatado sa luhut na. Ninna masongoni gabe tarjalo nasida ma hatani debata. Ay parhite ya do hita manginang. Nasi lehot-lehot tay pe parhite ya nasia debata doi tu akadongat tajolma. Amanami inanami dongan sa porsyon di bagasan tu hatta Jesus Kristus. Alani i marhite hatani debata na sahat tu hita di parminggot ta sadarion di pabotohon matu hita amanginang. Yang go pakkubasyot tatu debata ikondo di bagasan roha na marsitutu jala ikondo di bagasan hati goran. Mulu Jesus madok haposan moho di namet-met asa haposa komusedi na ubalga. Jika kita dipercaya pada hal-hal yang kecil, maka kita pasti akan dipercaya untuk hal-hal yang besar. Unang job itor ta pikir aka pikiran-pikiran na balga.
unang jopitor tapikir ya pakkobasion nama bidang. Mulailah dari hal-hal yang paling kecil. Mulu tahatai taringot tu kebersihan lingkungan, mulailah dengan kebersihan diri sendiri. Mulu tapangan permeni tabolokon matu inganan sampah. Mulu marisa pita tabolokon ma puntungna tu inganan sampah. Mulu hal-hal na met songoni pe ibu ita ulahon baru ma melangkah hita musetuna ubalga. Setiap ada hal-hal yang kecil agar kita dipercaya untuk hal-hal yang lebih besar lagi. Songoni dotong parbarita naulionon. Sian namet do parjolo asa tuna ubidang. Dungi unang pakai gogo hamoraon laho mabahen hautungon pribadi manang manidos dohot mangotong-otoi jolma. Idona dibain si Simon. Habisuhon na adong di ibana dipakai ibana dang gabe pasu-pasu alai gabe mangotong-otoi jolma do dibain ibana. Alayak katalenta na adong dihita amanginang pakai may gabe sadadalan lahu marbarita nauli. Asalam sikop parbarita nauliyotay. Tajakon matod di parbadia di bagasan haporsyaon, jala mangulu mahita di bagasan hasatiyaon maradopod debata. Ima, tod di parbadiai tajakon ma di bagasan rohatta, di bagasan pikiratta, mangulu mahita di bagasan haporsyaon, hasatiyaon maradopon debata. Taulahon ma lomone rohana. Molo pemadabu hita, molo pedang dapok do pena pinangido ni rohatta, molo marsahit pe pamatakta amanginang, ingot ma na dilihod debatado muse pasu-pasu na tuhita. Jala molo taulahon pedosa dang namangulu behita di masa lalu. Jangan membuat masa lalu akan dosa-dosa kita menghambat kita untuk maju ke depan. Tapi tinggalkan itu, belajar dari situ untuk menjadi manusia yang lebih baik lagi ke depannya. Jika Allah mampu mengampuni kita, maka kita juga harus mampu mengampuni diri kita sendiri. Kita harus mampu mengikhlaskan segala sesuatunya karena Allah memberikan kesempatan untuk kita. Ay nama ceborat sasitong nadang mardame tu jolma alay paling borat, mardame tu dirita sendiri, ido na paling borat. Jadi molo boy hita mardame tu dirita, boy mardame hita dohot masa lalutta, Allah pasti akan memberikan kesempatan dalam hidup kita untuk melangkah maju lagi ke depan. Alani ita baritahun mabarita nauli. Tapabua may marhite pakkatayon, marhite parangetta, dohot marhite pabahenata. Debatado na patahuk kita mangulahon lomo ni rohana. Amin martangi yang mahita. Mauliate Tuhan di pasahat rohanami tuadopanmu, di siala asi dohot denggan di basam na toktong dope madongani hami sahat tu sadarion. Di ari na pinarbadiaan mon Tuhan, taruli hami di hatam, napabotohot tu hami, taringot tu ngolu na marhaporsyaon tuadopanmu. Ay disuruh hodo hami marbarita nauli, pabuahon taringot tu hasitonganmu manang tu dia pe hami mangalaka. Ajari hami gabi sitiruon, marhite parange, marhite pabahenan, nang marhite pakkatayon nami. Tuhan debata pardinggan basa, sadarion dinamarpungu hami di huriam HKBP Sentosa. Pasu-pasu Tuhan parpunguan namion, gabi pelian nami nabadia di adupanmu. Pasu-pasu Tuhan sude ruasmu HKBP Sentosa. Pasu-pasu dia ka ulaun na, pargogoi na marhagaleon, pamalu maka na marsahit, melehon pos ni roha tu akan na marhabok ni roha, lehon pagkirimon na mangulu tu akan na dibagasan parukilon. Jala apus ilu-ilu, siya akan na tumatangis mangadupi, akan na duduk di tonga-tonga ni nguluna. Pos roha nami Tuhan, didonganya sini roham do hami mangalaka, jala holakodo na hupangasahon, manang tu dia pehami mangalaka di tonga-tonga niya kaparnguluan nami. Tarlumobi Tuhan nungahu salpohok kami tahun 2024, gudang akka pengalaman-pengalaman na hudalani hami, nagabesada parsyajaran di hami, lahu mangalaka tu tahun 2025. Homa Tuhan nama masu-masu hami madalani taonon, tahun nagok dame, tahun nagok las ni roha maun di tonga-tonga ni parnguluan nami. Alusi tangiang nami, alusi akka ilik-ilik nami tuho Tuhan, jala majadi masa luhut na di bagasan kuarmu. Tuak kaya nakon nami nang tikina,
laho marhasohotan patudu matuhan serokap ni todina naburju jalan marhabiaran maradopoko tua kayana kon namin na di bagasan parsikolaan lehon mabisuk na siya kotu nasida Tuhan patulus akan na pinarsitana padawa batabat padawa kaparmaraan siya tonga-tonga nasida pasu-pasu sudir ruas mudia kaulaun nasiga nupari boy mga lehon akaparuboy na dinggan na boy pinakinasida manggohi akan narikot di tonga-tonga ni keluarga nasida ganup marsada-sada. Suang-songoni pe Tuhan hubak kami di bagasan tangyang nami keluarga-keluarga na makasiholi pasu-pasu parianak kon nasyako asaho matuhan na mangalusi tangyang nang pangiduan nasida na patuluson sudiak kana sinakapan ni rohana pos rohanami dang adong nasotar patupaho di bagasan parnguluan nami sa guru tulong menerohamma namasa di tonga-tonga ni parnguluan namion. Tuhan debata pardinggan basa secara khusus ubah kami di bagasan tangyang nami amang siturus inang buru situ meyang ima sahalak koster nama melehod dirina gabi parhubas di huriam HKBP sentosaon natongon di bagasan habok ni roha di naung ni alapmu simatua nasida. Tuhan debata pardinggan basa homa nama ngalehon pangapulion tuama nami dot ina nami nama pargogoy nasida madalani masa-masa habok ni rohaon jala ditiki borhat doh ditiki mulak penasida muse asa homa tuan nama masu-masu ke perdalanan nasida nang diulaun partuat ni simatuan nasida ipe homa Tuhan napaturehon nama masu-masu keluarga sadaroha nasida saluhutna laho patupahon ulaun pertuat ni simatuan nasidai. Suang-songoni pe Tuhan sikat ni habok ni roha nong masa di tonga-tonga ni keluarga sehoma muse na patuduhon nakasilas ni roha muse tujuluan ni arion. Tuhan debata pardenggan basa suang-songoni pe Tuhan diaka program-program ni huriam di tingkat hatopan distrik resort dohot huria asa homa Tuhan nama masu-masu secara khusus di Sentosa Samarinda bui saluhut na mardalan dohot denggan sadaroha nami parhalado nang ruas ni huriape lau patupahon sudaya ka programi bahen sangap nang pamujion nami tuadupanmu urasi hamisian haduson nami holan na mga sahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Marede mahita los tapapungum.
Tatangyakon mapeliata, ale debata amanami na di banwa gidjang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami masian na nelehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pelianon, pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutad dahami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di banwa gidjang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut ma lomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gidjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangako. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaorhon ma damena tu todim. Amin.